napita kwavo Simangena nasiya nyumba Simangena napita kwavo ma Simangena napita kwavo mama Simangena napita nyumba mama Simangena napita nyumba mama Kukupatsani mona Malawi kuchokera ku capital city ya Ndeka komanso Lundu chidzukulu cha Mai Mzunga Emmanuel Lea Makatani Mpalamatabwa Msema Mitondo mfumu ya ndodo wena wa mangoti Paramount Chief. Ndikabwera pamudzi pano dziwani kuti ntchito yanga yayikulu siyobweretsa mabodza, ntchito yanga yayikulu ndiyobweretsa mtendere, ntchito yanga yayikulu ndiyouzana zenizeni zimene zikuchitika mdziko mwathu muno, ntchito yanga yayikulu ndiyothandizira kukonza dziko lino, ntchito yanga yayikulu ndiyopereka ulemu kwa president amene adasankhidwa pa 16 September 2025. Ino Malawi mukudziwa bwino kunena kuti padali ma president angapo amene ankapikisana pa mpando umenewu, koma potha pa tsiku tikunena za pa 16 September President Professor Peter Mutharika wena kumutchula kuti mkulukuta moyo ndi amene adasankhidwa. Ichi chikunena kuti kaya wampingo wanji, kaya wa timu ya mpira wanji, kaya wa chipani chanji, kaya ndiwe munthu wa mtundu wanji, ukuyenera kulemekeza maganizo amene a Malawi 90% adachita posankha President Peter Mutharika. Ndikupemeninso nonse Malawi kulikonse kumene muliko tiyeni timuthandize mkulukuta moyo Professor Peter Mutharika potengera kuti malamulo a dziko lino adampatsa maki kuti iye ndi amene adzitseka komanso kutsegula dziko lino. Nditsimikize kunena kuti angakhale pali zitopotopo ndi mayi Anabelo Mtalimanja, mayi Amek, koma adziwe kunena kuti president wawo kapena kuti president wa dziko lino ndi Professor Peter Mutharika. Ngakhale achakwera kumati akaenda uku kumazikakamiza pochita zinthu, angakhale akuchipani awo ambiri sakuafuna, koma adziwe kunena kuti president wa dziko lino ndi Professor Peter Mutharika. Iwowo mtsiku la lero ndimafuna ndiwauze kuti ndi Simangeni amene adapita kwawo sadzabwereranso, olozitavuta bwanji achakwera sadzakhalanso president wa dziko lino potengera kunena kuti adalephera kumulamulira m'Malawi. Malo mwamo muthandiza ankampatsa chitedze, malo momuthandiza ankapanga zinthu zosemphana ndi m'Malawiyo, malo mothandiza Malawi osauka ankatenga 300 miliyoni kumawapatsa anthu olemera kale, pamene anthu ena akudya chitedze, pamene anthu ena akudya maphala, pamene anthu ena akusinja nkhuni, pamene anthu ena ankasinja maudzu nkumasefa nkumapanga chakudya cha dziko lino. Chibwerereni mkulukuta moyo Professor Mutharika, chakudya sinkhaniso yokambirana zimene zikutanthauza kuti Amalawi president amene adamfuna 90%, lero lili tsiku lalero tikoza kungonena kuti 100% ndi mkulukuta moyo Professor Mutharika. Chidzukulu cha Mai Mzunga Emmanuel Lea Makatani Mpalamatabwa Msema Mitondo mfumu ya ndodo Paramount Chief ndiye ineyo kukuuzani zenizenizo zimene zafufuzidwa moyenerera. Masiku ambuyomu ndidayika mbankhani yonena kuti makansala
timapita nawo ku chisankho china chilichonse pakatha 5 years mdziko muno. MP amaoneka kuti amakhala ndi kapakeji koyenerera, koma kansala amagwira ntchito ngati volunteer. Kodi sizingatheke kuti kansalayo akhale ndi kapakeji? Ndiyamikire mkulukuta moyo pamene pofika masiku 2-3 apitawa kwalengezedwa kunena kuti makansala ali pa salale yokhazikika tsopano komanso yogwirika bwino. Akuluakulu mamayors chimodzimodzi, mafumu ndi ena otero ngakhalenso ogwira ntchito mboma awawonjezera ndalama. Izizi ndiye zimene zikufunika. Ndikudziwa kunena kuti mwina kapakeji makamaka anzathu ogwira ntchito mboma potengera ndi zinthu mmene zilili tsiku la lero sikuti nkogwirika bwinobwino, koma amanena kuti a piece of bread is better than nani. Ndili nacho chikhulupiriro chonena kuti pamene tikupita ndi mkulukuta moyo chitsogolo, kapakejika kazikhala kakukwera pang'ono potengeranso kuti ayang'anenso mbali zina za ulimizi, ayang'anenso mbali zina za umoyo, ayang'anenso mbali zina zambirimbiri zimene zikuchitika mdziko muno. Inu amene anzathu amene akuwonjezerani malipiro, yamikirani chifukwa chonena kuti kambali kenako winanso apeze kangongole kuti dziko litonse tiyende limodzi. Ine ndimanena kunena kuti sizingatheke kunena kuti china chilichonsecho chikhale chothekera. Ngakhale Rome, malo okongola kwambiri amene timawatchula pa dziko lapansi pano kuphatikiza kuno ku Malawi, sadammange tsiku limodzi, adammanga pang'ono. Ndikukhulupiriranso kunena kuti inu kulikonseko kumene mukudziwa kugumula chinthu, kupanga demolish chinthu ndikosavuta. Tikoza kuchipanga demolish nthawi yochepa, koma kuti tichipange restruct, kuti tichikonzenso pamatenga nthawi. Ndikukhulupirira kuti Malawi kuti akonzekenso pali kanthawi pang'ono kuti zinthu ziyende bwino. Chimene chikufunika nkudekha komanso kukhulupirira mkulukuta moyo kuti zinthu ziyenda bwino. Taona ni chakudya pano, akumati ukadzuwa ukumata kufuna yotema, ukumata kukhala ntinyemba tako apo, ukumata kukhala kayanka chani apo, tiziwala amang'ani, zonse zikumayenda bwino. Kafruti kayika mpinjipinji kali pambalipa, kusonyeza kuti zinthu zikuyenda. Koma chosangalatsa kwambiri nchonena kuti tikumadzuka tili ndi mtendere wa mumtima poyerekeza ndi mmene anatikutirira achakwera. Chifukwa to achakwera ndi Malawi Congress Party, amalawi anzanga adatisiya kuchikutiro. Kudziko kukwatuluka pepala imene ikunena kuti president wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wapanga resign ku chipani kwake. Mukhalepo mpa Malawi, zonazo muzidziwa kuchokera kwa mfumu ya ndodo. Ine ndimangobwera nzona zenizenizo mmene zilili. Koma ndisanatero ndimafuna ndilakatule pang'ono nkhani ya mafuta mdziko muno. Tivomereze mdziko muno kuti mafuta avuta ndithu. Amene mmanditsata ndanena masiku ambuyomu, ine sindimangonena zinthu kuti ndisangalatse munthu, koma ndimazinena zinthuzo mmene zilili. Masiku 2-3 adzanawa ndanena kuti chifukwa cha nkhondo imene ikuchitika ku Iran, America angakhalenso ku Israel imene akumenyana ku Iraq, izikhala zovuta kwambiri kuti nkhani za mafuta mdziko munomonso zilongosoke, chifukwa maiko pafupi 106 ali pa mavuto a chintchito chimenechi. Panopa ndimafuna ndinene mosabisa kapena somosaopa kunena kuti nkhani ya mafuta ndi zoonadi mdziko munomo yavuta. Pali zichawa ziwiri zitatu zimene anthu akuyankhula kuti iya ulamuliro wa profesa zinthu zikuvuta zikutani. Ndimafuna nene kuti nkhani yakuvuta kwa mafuta mdziko muno, vuto si boma la Mutharika, vuto si boma la Malawi, vuto si Africa, vuto ndi kwa azungu. Mwina ka history pang'ono, mafuta amene timagwiritsa ntchito mdziko munomo nkhani yake imakhala yonena kuti amachokera kutali kwambiri ku maiko anzathu aluya. Mukukumbukira inu chakwera anakamba zonena kuti mafuta tizikatenga ku maiko aluya, government to government.
ndi zomwezonso zimene leroli zina zikutivuta kwambiri chifukwa mgwirizano wawo umaoneka kuti zinthu zina sizabwino kwenikweni. Koma izozo zili choncho, vuto lalikulu si boma la Malawi. Nkhani ndionena kuti nkhondo imene ikuchitika ku Iran kuli kupindirana zibakera pakati pa Trump komanso ndi boma limene la Iran. Akunena kuti ife tikufuna izi a Trump, boma la Iran linena kuti ayi ife tili ndi ufulu opanga izi chifukwa kunoko ndi kwathu. Ife ndawo mani ndi amene tachita malire makamaka ndi kanjira akaka kamene kamadusa mafuta, ndiye tili ndi ufulu ochita zimene tingafune. Pamene Trump akunena kuti ayi ine ndi superpower, ndikuyenera kuchita zimene ineyo mukuyenera kuchita zimene ine ndikufuna, zimene mukuziona zinthu sizikuyenda bwino. Ndipo ndidanena kunena kuti nkhani iyi ya mafuta ikhalabe ikutivuta ngati nkhondo imeneyi siyenda bwino. Tinaona ceasefire masiku apitawa pamene boma la Trump America komanso boma limene la Iran anakambirana kuti zonseso ziyambe kuyenda bwino. Tinaona Israel adakamenya Lebanon, zimene Iran sizinasangasana nena kuti awa amandithandiza ali kumbuyo kwanga. Ngati pali ceasefire ndiye kuti maiko onse amene anakhuzidwa ndi nkhondo ndi America ngakhalenso Israel zonse zikuyenera zithe. Koma ine sindikalowe kupanga ceasefire pamene Lebanon azikamenyedwa. Zimene ndikutsimikizeni panopa nkhondoyo yayambiranso. Ndimafunanso ndikutsimikizeni Malawi kunena kuti nkhani ya mafuta iyi sikuti ingatherero ni mmawa. Palibe mavuto amene akuchitika kunjako. Izizi sizikutanthauza kuti ndi vuto la dziko lino kapena vuto la boma la Mutharika, ayi ndi vuto la dziko lonse. Izizi ndimafuna tiuzane Malawi kunena kuti mmene zinthu zikuyendera papamu kwa pakali pano tatiyeni tivomereze. Zomwezonso zikuoneka kuti nkhani ya magetsi ikutivuta, nkhani ya madziso ikutivuta. Izizi zikuchitika chifukwa chonena kuti habu ya dziko linoli ndiye mafutawo. Chifukwa mafuta ngati sapezeka angakhale transportation imene ivuta kukatenga zinthu kwa anamzunga kundeka kukatenga mpinjipinji kubwera nawo ku Blantyre, kumadzala kwa anamzunga kukatenga abowa kupita naye ku Lunzu. Zivuta zimenezi kuchoka ku mwezi wa Wala kubwera kwa Abiwi. Zivuta zimenezi kuchoka ku Chiwavi kuzafika mu Nzuzu. Zivuta zimenezi kuchokera ku Mulanje border ku Milanje uko kuzafika ku Palombe kapena kuzafika ku Blantyre ngakhalenso kumene ku Mulanje. Kusonyeza kuti nkhani ya mafuta iyi ndi nkhani yofunikira. Kwa pakali pano pa Malawi mmene zinthu zilili mafuta akapezeka tiyeni tigulise ntchito mpaka zinthu zitalongosoka. Koma pointing fingers kuti uyu ndi amene zinthu sakuziyendesa bwino mbodza la kunkhuniza. Lero wina kubwera kumaloza mayi na mathanga kapena anokima amene amayendesa za mafuta mdziko muno kuti zinthu sizikuyenda bwino kumeneko ndi bodza la kunkhuniza. Ilili ndi vuto la dziko lonse. Ine ndidayikamba nkhani imene kunena kuti koma nkhondo imene akufuna kuyamba Trump ndi Iran komanso Israel imene tsiku lina idzatikhuzanso ku Malawi kuno. Azinzanga ena amene timachita zotsatasata zinthu zadanena kuti ayi kumeneko nkutali zimene sizingateke. Leroli ndi izi chimene mwina nthawi zina ndimachiyang'ana nkuchiona nkumachitchula zimakhala kuti zinthuzo ndikuziyang'anira kutali. Leroli ndi izi ndiyeno chimene chikufunika ngati dziko tiyeni tivomereze kuti dzikoli zinthu sizikuyenda, zinthu zativuta. Nkhani ya mafuta koma vuto sila dziko lino, vuto sila Mutharika, vuto sila anamathanga, vuto sila nduna za ku Malawi, ndi vuto la dziko lonse. Choncho tiyeni tivomereze. Pomaliza ndikutengereni kwambiri ku chipani cha UTM chimene kwatuluka pepala limene likuthamanga kwambiri pa makilomita ochuluka per hour pa social media imene ikunena kuti president wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wapanga resign. Ine ndimafuna ninene kuti ili ndi bodza la nkunkhuniza, izi sizoona. Dr. Dalitso Kabambe alikonko ndi president wa chipani cha UTM. Ngakhale kuli zina ndi zina zimene zikuchitika ku chipaniko komano ife bodza sitimabwera nalo pano. Chifukwa tikabwera ndi bodza pano timakhala tikwasokoneza Malawi, tidziwauza zenizeni. Kaya kuli mavuto ku chipani cha UTM uko, kaya kuli zabwino ku chipani cha UTM uko, kaya kuli za mtundu wanji, koma nthawi yobwera ndi bodza ine ngati mfumu ya ndodo ndilibe nthawi imeneyo. President wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe alikonko. Awakuchitikawa ndi mapropaganda potengera poti mwina kaya ndi ndale sitikudziwa kati kuseriko kuli chani, koma izi ndikukuuzanizi nzenizeni. Ndimafuna ndikupatseni key ndi loko wa kalata imeneyi
imene ili pa social media imene anthu ambiri akunamizana. Muyang'ane pansipo ikunena kuti amene wasayinira ndi Dr. Chidanti Malunga ngati publicity secretary, komanso mbali nayo ikunena kuti wasayinira ndi Dr. Patricia Kaliati ngati secretary general wa chipani ichi. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kuti logo ndikiwa amene ndikukupatsani ndionena kuti pakali panopa publicity secretary wa chipanicho ndi Felix Njawala, pamene pali Achidanti Malunga pakalatapo secretary general wa chipanicho amene papepa lapo pali Mike Aliati pakali panopa ku chipani cha UTM ndi Awireti Kalonga. Zokhazo mukaziona zingokupasana sala kuti chipepa lacho chabodza. Ine ngati mfumu ya Ndodo chimene ndimabwera nacho pano ndichoona chimene ndachifufuza bwino chimakhala chenicheni. Even nkhani ya mafuta zimene ndikukuuza na papazi winanso asakunamizeni. Mafutawo akhalabe akutivutirako pang'ono ndi pang'ono koma mpaka zinthu zonse zitalongosoka. Poyerekeza kunena kuti mgodi wa mafutawo kumene umachokera ndi kumene kuli nkhondo uko ndiye zikuyembekeza kuti kumene kuja akakambirana mafuta mdziko muno akhala kuvuta. Osamuloza chala Profesa Mutharika kuti iyayi boma lake lalephera. Ayi, ilo ndi bodza la nkunkhuniza. Chidzukulu cha mayi mzunga Emmanuel Leah Makatani, Mpalamatabwa Msema Mitondo, mfumu ya Ndodo wena munyadira amanena kuti Paramount Chief ndiye ineyo. Kuchokera ku capital city ya Ndeka kumadzala komwe kwa Anamzunga ku Ndeka ndiye ineyo. Ndikatero ndimanena kuti ineyo ndiye ndapita, koma achakwera ndipo Malamulo Congress Party sadzabweranso ngati ulendo anayenda Simangeni, chifukwa to Simangeni adapita kwawo, sadzabweranso. Awanso achakwerawa ndi Malamulo Congress Party adapita, tidawalangiza sadafune kumvera zimene mfumu ya Ndodo inkakamba, ndipo tikutsimikiza pano kuti achakwera ndipo Malamulo Congress Party sadzabweranso.